Lezzayer s wacu i teḥya? S idammen n ccuhada, ya lmusebyin, yiwet n taɣect icebḥen s waṭas i d-iḥekkun ɣef le sacrifice n Yezdayriyen. Ass-akini ad d-nawi awal ɣef 8 mai 45, 79 iseggasen ayagi tura, ideg ɣlin ma drus 45 alef Izdayriyen i tenɣa Fransa, mbeɛd imi tfuk la Deuxième Guerre mondiale, di Sṭif, di Xerraṭa, di Galma, di imekwan nniḍen. Ayɣer? Axaṭer ffɣen-d ad ḍelben lḥeqq-nsen di tlelli i d-rran leǧnas mbeɛd lgirra tameqqrant i d-yellan gar leǧnas, justement, akked Lalman nazi. Izzayriyen ffɣen-d bac ad ṭelben lḥeqq-nsen, dufɛen, dufɛen ula d nutni ɣef tlelli, mačči ɣef Fransa, ɣef tlelli, xas ruḥen, llan wid yewwin bessif, dufɛen, llan wid yemmuten, llan wid i d-yuɣalen. Lmuhim, ula d nutni kkan d leǧnas bac ad d-awin tilelli, akken d-wwin akk leǧnas tilelli. Fransa ur teqbil ara ayakini, yeffeɣ-itt leɛqel ɣef tmurt muc as-truḥ, tamurt n Lezzayer, d acu i ten-yewwi wikini ad ṭṭalaben ad steqlen, ur sen-yeɛǧib ara wayakini, ffɣen-d s rrṣaṣ, neɣ waki ternuḍ wakini, mačči d yiwen, mačči d sin, 45 alef n ccuhada i nɣan. Donc, d ass aberkan, ur ilaq ara ad t-nettu, d ass n leḥzen, yiwen wass am wass-akini, ad d-nemmekti ccuhada-yakini, wa nettṛeḥḥem fell-asen, wa sen-nedɛu, ncallah ad ten-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, le 8 mai 45, 8 mai 2024, akken yebɣu lḥal, xas tbeddel ddunit, xas tamurt-nneɣ, lḥemdullah, tuɣal-d ar ifassen n warraw-is, akken yebɣu yili lḥal gar-aneɣ, ama nettemsefham neɣ ur nettemsefham ara, mais quand même, d tamurt-nneɣ, nettḥussu iman-nneɣ i tmurt-nneɣ, akken yebɣu yili lḥal, d tilelli, ur nezmir ara ad tt-nenker, win ara tt-inenkren d win kan ur iḥemmlen ara tamurt-akini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d aṭraḥem surtout ɣef ccuhada, imeɣrasen n 45, d wid i d-yernan mbeɛd, xaṭer dinna i d-décidin Yizzayriyen ciṭuḥ ciṭuḥ, am irefden ula d nutni leslaḥ, bac ad d-awin lḥeqq-nsen s ifassen-nsen, wwin-d listiqlal i 62, mbeɛd le 1er novembre, bien sûr, i ten-isduklen. Donc, voilà, d aṭraḥem, u diɣenni d ass n leḥzen, mi ara t-id-nemmekti akkagi, 45 alef imeɣrasen, d presque yiwen wass, waḥed n ccher neɣ akter, yella Fransa tettqettil i kul mkan. Donc, ama di Galma, ama di Xerraṭa, ama di Sṭif, ama di timura nniḍen timecṭaḥ, anda ur ttwassnent ara mliḥ, mais quand même, yella-d wayen d-yellan, ur ilaq ara ad nettu, la mémoire, c'est important. Qqaren-ak, xas ad neqleb tawerqet, meɛna ur tt-nettcerrig ara. Mačči bac ad nekreh, ad neǧǧ lkerh, ad nettemyekrah d leǧnas-nneɣ, xaṭi, bac ur nttett ara, bac ur ɣ-ttkellixen ara, ad bɣun ad d-uɣalen d'une autre manière. Tamurt akini ɛzizet, yefka-yaɣ-tt Ṛebbi, ilaq ad ndafeɛ fell-as, d tamurt-nneɣ, mačči d tamurt n wayeḍ ad d-iruḥ, ad d-yaf ttawilat neɣ ssebbat, isi ad yebɣu ad iruḥ ad yečč tamurt akini, ala ḥaramat akken qqaren imezwura. Donc, d aṭraḥem, ad irḥem Ṛebbi ccuhada, ncallah d at lǧennet d ṛṛeḥma. Akken ma llan, am wid n 45, am wid i yellan uqbel, diɣen ikufḥen, inuḍen acḥal n lesnin deg wasmi d-tekcem Fransa, am wid mbeɛd diɣen, di 1er novembre d asawen, ad ten-irḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Bɣiɣ kan ad fakeɣ s yiwen n wawal, ilaq, ur ẓriɣ ara ma teẓram, nexdem une chaîne, nsemma-yas Algérie ad wen-tt-id-sekneɣ dakini, voilà, Algérie, histoire ccuhada, nxeddem-itt di YouTube. Donc, anda, d taki i d-tettwalim ar deffir-i, anda neḍmeɛ ma nessaweḍ ad nesɛu lweqt akkagi, surtout ma tefkam-aɣ-id des invitations, wid ma tessnem kra n yimjahden neɣ timjahdin yebɣan ad d-awin neɣ ad d-awint awal ɣef wayen yeḍran daki ɣur-neɣ neɣ anda nniḍen, nekkni on est disponible ad nerzu ɣur-sen, u ad d-nawi les témoignages-nni, ad ten-diffuser la chaîne-akini bac ad yeqqim, c'est une mémoire di YouTube, c'est une chaîne, nesnulfa-tt-id melmi kan, mazal ur tt-nalimenti ara, nebda nettawi-d akka ciṭuḥ ciṭuḥ. Donc, ma tebɣam, ma twalam abɛaḍ yebɣa ad d-yawi, ama d imjahden, ama d arraw-nsen, ama d ccuhada, tarwa n ccuhada, neɣ ma bɣan ad d-awin awal, ad nexdem ttawil amek ara d-nemlil akkagi, u ad nṣewwer, u ad d-nawi les témoignages, ad ten-nexdem di la chaîne-akini. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, Allah yerḥem ccuhada.